Бур ӝытэн! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Туннэ студиын ужасько мон, Светлана Конникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Удмуртиын кышкытлыклэсь утиськон ужрадъёс кушмоятэмын. Аэропортын но чугун сюрес вокзалын полици инспекторъёсын ӵош ужало кинологъёс. Удмурт кыл мултэс. Таӵе малпанэн уло Дёбы школае ветлӥсь пиналъёслэн анай-атайёссы. Соин валче дышетӥсьёс бӧрдон калэ вуэмын. Кунгож сьӧрысь тодосчиос Башкириысь удмуртъёслэсь вӧсяськон йылолъёссэс эскеро. Берлоез бускельёсмы доры вуылон мугзы — сӥзьыл вӧсь. Удмуртиысь агропромогетэз ожтӥрлык поттонэз, мерлыко, культура удысъёсты азинтонэн герӟаськем юанъёсты туннэ эскеризы Федераци Кенешын. Татын элькунмылы кун юрттэт сётонъя пуктэтлэсь ӵектоссэ юнматӥзы. Собере ми сессиын эскеромы и план мероприятий кутомы, кызьы со лэсьтӥськоз асьме элькунмы, кин со понна отвечать кароз, каждый пунктъя луоз ответственный адями. Озьы ик сояз аре чакласькомы, что мартэ, апреле лыктоз Валентина Ивановна Матвиенко, со кивалтӥсез Совет Федерацилэн, и асьме элькунын адӟомы, кызьы со ужъёс лэсьтӥсько. Быдӟым ож вакытэ вордӥськемъёс коньдонэн юрттэт басьтозы. Озьы 1937-тӥ арозь вордӥськем но нокыӵе капчиятонъёс басьтӥсьтэм муртъёслы 500 манет чакламын. Та тыриськонэз толэзьлы быдэ висъялозы. Нош 1945-тӥ арозь вордӥськемъёслы 300 манет юрттэт висъяськоз. Озьы пенси борды ватсэт чакламын шаерын улӥсь 8000 арлыдоослы. Элькун кивалтэтэн кутэм пуктэт улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арын толшорысен. Франциын но Египетын луэм терактъёс сэрен кышкытлыклэсь утиськон ужрадъёсты Россия но кушмоятӥз. Кылдэм югдурез лыдэ басьтыса, ФСБ-лэн элькун управлениез но катрадлыкез утись мукет ёзъёсъёс валче ужало. Кышкытлыклэсь утиськон ужъёс кушмоятэмын Ижысь аэропортын но. Озьы самолётэ пуксисьёслэсь багажзэс туннэ кужмогес эскеро. Полициысь ӧнерчиосын ӵош ужало кинологъёс. Озьы ик туннэ нуналысен машинаосты но мукет транспортэз аэропорт юртлы 50 метрлэсь матэгес пуктыны уг ни яра. Та выллем ужрадъёс озьы ик ортчо чугун сюрес вылын но. Полициысь ӧнерчиос вагонъёсты мынӥсь-кошкисьёсты сяна, озьы ик ялан сак эскерыса возё багажез возён ёзэтъёсты но. Тани чугун сюрес вылын охрана ведь вань, соослэн асьсэлэн пуныоссы вань. Тоже соосын эскериськом лыктӥсь поездъёсты, чакласьком, кыӵе мар пассажиръёс ми доры вуо. Вокзалын сыло сыӵе милям рамкаос, кудӥз пыр пассажиръёс ортчыло, соосты эскериськом, бадӟым сумкаоссэс учкылӥськом, тани ортче ке, отын жингыртэ ке, ми эскериськом, мар соослэн сьӧразы ваемын. Элькунын газозаправочной станциос лэсьтозы. Туннэ со сярысь вераз элькунлэн тӧроез. Та ужпумъя нимысьтыз кенешон радъямын вал. Кенешонын ик верамын вал, чагыр эстӥськонэн заправкаос Ижкарын сяна усьтэмын луозы Глазовын, Воткинскын, Можгаын, Играын но Сарапулын. Та дырлы шаерын ньыль заправкаос ужало ни. Со сяна, толсурлэн кутсконаз газэн ужась транспортъя куриськонъёсты кутэмысь дугдозы. Али шаерын 150 сыӵе машинаос, со автобусъёс но ЖКХ-ысь удысысь техника. Ар пумозь машинаос басьтэмын луозы сюрес лэсьтӥсьёслы, оглом 22 автотехника. Тылпу кысонъя но шуэрес учыръёсты юрттэт сётонъя выль часть усьтӥзы Кизнерын. Бадӟым уж вормон вал хими суретъёсты быдтонъя программалэн быдэсъяськемез улсын. Тылпу кысонъя часть татын вуж ни вал, 70-тӥ аръёсы пуктэмын. Валамон, туала куронъёслы со уг тупа ни вал. Нош выльзэ огетэз узырмытӥзы туала тӥрлыкен, техникаен. Лэсьтэмын нимысьтыз диспетчер службалы висъет. Татысен герӟаськыны луоз Ижкарен но, Приволжск улос центрен но, Москваен но. Озьыен, шукрес учыръёс сярысь ивортон жингыртытэк вуоз кивалтӥсьёс доры. Нимысьтыз саклык ужан техникалы. Со огдыре кык пумо ужпумъёсты быдэстыны дась: тылпуэз но кысыны, сюрес вылын шукрес учыръёсын но юрттыны. Выль техника сётэмын, кудаз котькуд машинаын тылпу кысонъя сяна вань быдэс спасательное оборудование. Сое котькуд тылпу кысӥсь али дышетскемын уже кутыны, быгатэ соин ужаны. Ми малпаськомы, Кизнер посёлокын но Кизнер ёросын шукрес учыръёс ичигес луозы, но юрттэт ӝоггес сётӥськыны быгатоз шуыса. Туннэ удмурт парламентэ кунлыкъя уроке Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь студентъёс люкаськизы. Со улсын Кун Кенеш но дышетсконни куспын валче ужан сярысь тупанкыл гожтэмын. Вуоно аграрийёслы одно ик законъёсты тодоно, шуо депутатъёс но, дышетӥсьёс но. Соин ик егитъёсын ужез паськытатыны но кужмоятыны чаклало. Асьсэлэн студентъёслэн мылкыдзы ӟеч, улонэ вамыштыны котыр ласянь тодон-валан кулэ, шуо соос. Сперва дышетсконме быдто, собере адӟом, кельшиз ке профессия, профессия ужало дыр. Ӧз кельшы ке, вылэгес кошко, туртом, утчалом ваньзэ. Ну, депутат луод? Утчалом, пӧрмиз ке, луом на. Туннэ Алнаш черкогуртын улосчизылы, дипломатлы, кунэз кышкытлыклэсь утён удысысь ветеранлы Иван Кудрявцевлы сӥзем мемориал пул усьтӥзы. Иван Григорьевич вордскиз 1918-тӥ арын, дышетскиз Ленинградын. Трос дыр ӵоже кунгож сьӧрын ужаз. Умой тодэ вал китай но япон кылъёсты. Алнаше вуизы чыжы-выжыосыз, соос пӧлын пиез, Ижысь мотозаводлэн кивалтӥсез Геннадий Кудрявцев. Тодӥсько вал кык Кудрявцевъёс. Иван Кудрявцев, кудӥз ке гондыръёс дышетӥз, кыкетӥез вал Удмурт драмтеатрын. Куинетӥез вылэм Иван Кудрявцев. Усьтӥм данъян пулзэ Центр социального обслуживания борды. Со зданилы 105 арес ини. Иван Григорьевич куинь ар ортчыса, солы 100 арессэ пусъё. Музей усьтэмын луоз. Удмурт кыл мултэс. Таӵе малпанэн уло туннэ Красногорск ёросысь Дёбы школае ветлӥсь пиналъёслэн анай-атайёссы. Семья куспазы но ӟуч кылын верасько, школаын но удмурт кылэз дышетыны пумит карисько. Зор, зор, зорые, узые но борые. Тазьы Дёбы школаысь нылпиослэн удмурт урок вискын шутэтскон минутъёссы ортчо. Нош удмурт кылъя урок йылпумъяськем бере анай-атай кылын вераськисез ӧвӧл ни. Красногорск ёросын удмурт кылын урокъёс Дёбыын гинэ мыно. Озьы ке но школаын одӥгез но дышетскись удмурт кылын уг вераськы. Соос шуо, что со дополнительная нагрузка лишняя. Удмурт кылэз дышетон понна, мон малпасько, ужано анай-атайёсын. Родительской собраниосын вераськиськомы, удмурт кылэз тодытэк адями начар шуыса вераськомы, удмурт кылэз тодэм нянь уг куры шуиськомы. Анай-атайёс пумит луэм сяна, удмурт кылъя книгаоссы но ичи. Туннэ витетӥ классын дышетскись пиналъёс ужало удмурт кылэз тодӥсьтэм нылпиослы чаклам учебникъёсын. Со но уг тырмы, 11 нылъёс но пиос вить книгая дышетско. Ми басьтӥм, школалэн коньдонэныз басьтӥм, но басьтӥм тоже недостаточно. Кылем аре басьтӥм, кӧня адями вал, кӧня ученик вал, вить, а туэ соос 11. Уг окмы. Та учебниклы нокыӵе но методической пособиосмы ӧвӧл. Озьы ик ужан тетрадьёс, ужан тетрадьёсын отын эскерон урокъёс вань, пӧртэм ужъёс, но милям со рабочий тетрадьёсмы тоже ӧвӧл. Уг ысто. Уг тырмо кыллюкамъёс но. Туннэ нылпиос 1983-тӥ арын поттэм удмурт-ӟуч кыллюкамен ужало, ӵем дыръя со юрттыны уг быгаты, вуж. Берло аръёсы потэм кыллюкамъёс школае ӧз вуэ. Ёросысь дышетонъя управлениын милемыз уг кыло, удмурт кылъя книгаослы ватсэтъёс басьтыны анай-атайёс пумит. Удмурт кылмы пиналъёслы мултэс. Ӝожзэс кисьто дышетӥсьёс. Карлэсь кыдёкын интыяськем гуртъёсын но удмурт кыл быриз ке, мар витёно азьпалан, дышетӥсьёс абдрамын. Светлана Конникова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош «Удмуртия» книга поттонни удмурт пиналъёсты шумпоттыны тырше. Выль ар азьын покчиослы кузьым «Чеберай» нимо раскраска поттӥзы. Выль уж издательстволэн но егит суредасьлэн Александра Гладышлэн валче быдэстэм ужзы. Бичетын удмурт дӥсьёсын аниме амалъя быдэстэм чеберъёс. Аниме стилья тросэз гуртын сое уггес валало. И собере со шуо, кызьы удмуртъёслы пе со уг кельшы, со асьмелы пе со кулэ ӧвӧл, со, ну, тросэз воспринимать уг кара удмурт иллюстрациосыз аниме пыр. Ну, мынам малпамея, солэн туж умоесь, и со туж умой пӧрме. Сое азьланьтыны кулэ. Суредъёслэн авторзы егит нылаш Александра Гладыш. Сашаез тодо удмурт мультфильм кылдытэмъя. Чапак со нырысетӥ удмурт мультиклэн суредасез вал. Эшшо нылаш удмурт шудонъёслы но суредъёс быдэстӥз. Соос ик аниме амалэн. Али Александра Гладыш «Удмуртия» книга поттонниен дася эшшо одӥг выль уж. Со кельышлы луоз пичи покчиослы. Бичетысь адӟыны луоз удмурт дӥсьёсын удмурт батыръёсты. Европаысь вормонэн бертӥз та нуналъёсы Можга ёросысь «Кырӟа сюлэмъёс» ансамбль. Австриын ортчем калык куспо фестивальын коллектив кыкетӥ степенё дипломен но кубокен пусъемын. Кырӟась сюлэмъёс калык куспо ужрадэ пыриськыны луонлык басьтӥзы миым Санкт-Петербургын ортчем фестивальын нырысетӥ степенё лауреат луэмзы бере. Ансамбльлы Австрие но Чехие вуылыны путёвка сётӥзы. Кырӟась сюлэмъёс Австриын нуны сюанэз возьматӥзы. Нокыӵе крезьгуро инструментъёстэк, улонын сямен, сюлмысь кырӟазы-веразы. Вормон сярысь ӧз малпаське, кунгож сьӧры потэмзы но бадӟым кузьым вал ини. Нырысьсэ верам беразы ми туж ӧм но оскелэ, милемыз веразы шуса, бон соос, кызьы английский сямен, иностранный сямен веро бере, Удмуртия кылэз кылӥськом ке, сэре Можга шуса ещё уката веразы, ми первой тубом меда, ум меда, сэре бызьыса тубим уга, ваньмы ӵош. Ваньмы ӵош тубим. Достой, туж шумпотӥм. Синкылие но потӥзы, медаль ми но чупасал дугдӥськыны вай. Но мере бертӥськем берамы но весь чупасько ай эшшо, ну, серея, серея. Сыӵе пе шумпотӥ, Тоня апай, шуэ, мон шуисько, туж шумпотӥ. Чун-чун ик верасько шонерзэ, мар ке вал, сыӵе. Туж, туж умой мылкыдын бертӥм. Калык куспо фестивале пыриськемзэс тодазы ваё туспуктэмъёсъя. Ужрадэ 50-лэсь уно кунъёсысь коллективъёс пыриськизы. Ваньзы пусйымонэсь. Но удмурт коллектив жюрилэсь мылкыдзэ ас палаз берыктыны быгатӥз. Ми нимысьтыз номыр ӧм малпалэ, возьматӥм асьме йылолмес, шуо кырӟась сюлэмъёс. Со азьло но обычайёс уг тодӥськом ук, всё равно тани ку нылпи вордӥське ке, отын со тодӥськом ук ини солэсь этазэ. Кызьы мар отын кариськомы. Вот соин ик со милемлы это выль ӧй вал. Милемлы нимазы озьы ик шуыса, кыӵе тӥляд обрядъёсты тунсыкоесь. Малы ке шуоно, милям тӥрлыкъёсмы но серамы вал, возьматӥмы ми, мукетъёсыз пӧртэм калыкъёс возьматӥзы ке крезьгуръя радъязы, эктонъёс, веранъёс, кырӟанъёс. Нош ми тӥрлыкъёсъя возьматӥмы кадь, тӥрлыкъёс пыр. И соин ик сыӵе мылкыд кылдӥз. Соослэн верамзыя, сюлэм бурдъяськиз кадь, асьмелэсь сямъёсмес, йылолъёсмес утёно шуыса. Одӥгзэ гинэ жаляськом, ваньмы мыныны ӧм быгатэ, шуо ансамбле ветлӥсьёс. Сюрес вылэ потыны коллективлы нокин но юрттыны мылкыд ӧз кары, ёросысь культурая ёзэт но, уж бергатӥсьёс но. Укмыс кырӟасьёс пӧлысь ньылез гинэ отысь-татысь коньдон шедьтӥзы но люказы. Асьсэ уксёен мынӥзы но удмурт лулчеберетэз быдэс дуннелы данъязы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт адямилы огшоры уксыр улон ке, кунгож сьӧрысь этнологъёслы экспортэн тодос уж. Эстониысь но Франциысь кык тодосчиос кӧня ке ар ӵоже ини Башкириысь удмуртъёслэсь вӧсяськон йылолъёссэс эскеро. Асьмелы бускель луись улосэ берлоез вуылэмзылэн мугез сӥзьыл вӧсь. Башкириысь Янаул ёрос, Вотска ошъя гуртысь воргоронъёс Инмарлы тужгес но зол утиськись интыын, кереметын, курисько. Самой бадӟым куриськон та керемет куриськон. Тае быдтыны косымтэзы тӥни вашкала пересьёс. Бусы-восез быриз ке, быроз, кереметэз ӧм быдтэлэ. Ӟеч воргоронъёс ӧз ке но лыктэ, мужикъёс, нылкышно пересьёс пич шукке но шуккыса имерат али ӟыбыртэ шуиллям. Вашкала сям-йылолъёс тунсыко кунгож сьӧрысь вуэм тодосчиослы но. Лейво Нигаласэз паймытыны шуг. Воргорон видеокамераеныз ӵош, оло нош, быдэс дуннеез котыртӥз ни. Сибирь, Африка, Америка. Был в Северном Дакоте, но там индейцы живут, и они уже тоже потеряли свои эти разные религиозные обряды, и язык почти уже потерян. Поэтому здесь как-то у вас, или здесь, в Башкортостане, удмуртов, ну, всё ещё сохранилось. Это очень здорово видеть. Видно, что это такая крепкая культура у них. И язык, и обряды, и всё это сохранилось очень хорошо. Тазалыко но ӟеч улон ачиз понна но, гурт калыкезлы но куре вӧсясь. Куре азьвыл, кемалась ортчем дауръёсы сямен. Удмуртъёс башкир музъем вылэ черке пыртэмлэсь палэнскыны тыршыса вуиллям. Со дырысен кӧня дыр ортчиз ини, нош соос али но утьыса возё вашкала вӧсьсэс, черкъёслэн палэнтӥзы ортчо. Инмар ваньмызлэн, вот, хоть Аллах, хоть Бог, хоть Инмар. Вот. Целый. Только крещение ӧвӧл милям. Ага. Не крещёный же. Если крещёный, конечно, это уже дело другое. Ну, то, чем это карм. Башкириысь вӧсяськон сям-йылолъёс нимысьтыз дискъёсын антологие огазеяса поттэмын луозы. Сыӵе бадӟым малпанэн ужало татысь удмуртъёс доры кунгожсьӧрысь вуэм тодосчиос. Здесь во многих деревнях есть свои обычаи, свои традиции, свои обряды. И мы хотим это систематически зафиксировать, документировать. Пусть у каждой деревни будет своё зафиксирование, и они будут это передать и молодёжи, и молодым вӧсясем, как они делают, а не как соседняя деревня. Тодосчиос оско, ӵапак таӵе вамыш утёз вашкала но узыр удмурт лулчеберетэз дугдылытэк воштӥськись дуннеын чиптэм-чаптэм ышемлэсь. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.